Сегодня мы изучим устройство и принцип работы токарного деревообрабатывающего станка. Деревообрабатывающий станок может быть напольный или настольный. Состоит из станины. На станине находится передняя бабка, на которой установлен шпиндель. В которой установлена пиноль. Пиноль – это подвижная часть задней бабки. Значит, в передней бабке расположен шпиндель. Алан нӕм ӕрбацыди иу фондз азы размӕ. Ӕмӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ йӕхи ахӕм адӕймагӕй равдыста, мӕнӕ уырыссагау многосторонний кӕй фӕхонынц, ахӕм. Алцӕмӕ дӕр тырны, алцыдӕр зоны. Сывӕллӕттӕ тынг бауарзтой фыццаг бон ерымӕ. Йӕ фӕстӕ рацу-бацу кӕнынц Алан Георгиевич, Алан Георгиевич. Всем понятно? Вопросы по технике безопасности есть? Нет. Дальше. Йӕ куыстӕй дарддӕр йӕхӕдӕг ахӕм адӕймаг у, ӕмӕ исты ӕрхъуыды кӕны, мӕнӕ къухӕй скӕнынмӕ. Ӕмӕ йын цы нӕ рауайдзӕн, алцыдӕр дзы рауайы. Ахӕм рӕсугъд цыдӕртӕ акӕны, ӕмӕ уый фӕстӕ куы равдисы, уӕд мах дисы бацӕуӕм. Ӕргом зӕгъгӕйӕ, дисы бацыдтӕн ӕз дӕр, Хъодзаты Аланы куыстытимӕ куы базонгӕ дӕн, уӕд. Уый уыдис куклаты аразӕджы фӕндзӕм юбилейон равдысты. Алан дзы архайдта фыццаг хатт. Адӕмы размӕ рахаста йӕ къухӕй конд ирон мӕсыг, стӕй уырыссаг хӕдзар. Мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты, ӕмӕ мӕ бафӕндыд йе сфӕлдыстадимӕ сымах дӕр базонгӕ кӕнын. Уыйадыл ӕрцыдыстӕм Джызӕлы фыццӕгӕм скъоламӕ. Ам Алан кусы технологийы ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ ӕрмдӕсныйадыл ахуыр кӕны сывӕллӕтты дӕр. Алан, ӕппӕты фыццаг мӕ базонын фӕнды, ӕрмдӕсны куыст рагӕй кӕныс? Ӕрмдӕсныйы куыст ӕз уарзтон кӕнын мӕ гыццыл ӕрммӕ дӕр, скъоладзау ӕрммӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма алы лӕппумӕ дӕр диссаг фӕкӕсы, йӕ хъазӕнты мидӕг цы ис, уыдон. Ӕз дӕр иу мӕ машинӕтӕ кӕцыдӕр хъазӕнтӕ райхӕлдтон, мӕ-иу сӕм ӕркастӕн. Ӕцӕг-иу сӕ фӕстӕмӕ куы ӕмбырд кодтон, уӕд-иу сӕ мӕхирдыгон куыд хуыздӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ-иу сӕ сӕмбырд кодтон ӕндӕрхуызон. Мӕ-иу дзы кӕм ӕндӕр цыдӕр хъазӕн рауадис. Уый фӕстӕ-иу райдыдтон кусын хъӕдӕрмӕгимӕ дӕр. Мӕнӕ дзы иу куыст дӕр ис. Ацы куыдз сарӕзтон скъоладзау уӕвгӕйӕ. Мӕнӕ гыццыл асастис, фӕлӕ ну, афтӕмӕй баззадис. Мӕнӕ дзы майдан дӕр ис. Ацы майдан мын балӕвар кодта ме мбал. Ай у ӕцӕг майдан, куыдзы майдан. Цы фыст дзы ис, бакӕс-ма йӕ. Выставка охотничьего собаководства. Мӕнӕ бадгӕ дӕр хорз кӕны, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ командӕтӕм дӕр хорз хъусы. Майдан дӕр ын дзӕгъӕл нӕ радтой уӕдӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн у. Ацы куыдзы фӕстӕ та сарӕзтон домбай хъӕдӕй. Уый та у фӕйнӕг. Сарӕзтам ӕй ӕрӕджы скъоладзаутимӕ. Алан, мӕнӕ дӕ куыдзы фарсмӕ дӕр цыдӕр ӕнахуыр робот ис, уый та цӕмӕй арӕзт у? Уый та у робот, арӕзт донуадзӕн хӕтӕлтӕй. Уыдон балхӕдтон дукани, цӕмӕй саразон ацы куыст. Науый та робот нӕу, фӕлӕ у рухсгӕнӕн. Ацы хъуыды дӕр фыццаг скъоладзаутӕм фӕзындис, цӕмӕй ацы куыст саразӕм, уый. Иттӕг хорз. Алан, ӕнӕуи та ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад цы равдыст фӕразы, уырдӕм та куыд бахаудта? Цӕмӕ дӕ фӕрсын, уымӕн ӕмӕ дзы ныронг нӕлгоймӕгтӕ никуыма уыдис. Фыццаг хатт уыдыстут ацы хатт сымах йӕ архайджытӕ. Скъоладзауты акодтам Таутиаты Азӕмӕ, цӕмӕй сын равдиса йӕ куыстытӕ ӕмӕ сын бацамона, куыд сӕ кӕны, йӕ куклатӕ куыд аразы, Ма сын тынг хорз бацамыдта, тынг цымыдисаг цыд акодтой скъоладзаутӕ. Ӕмӕ йӕ куы базыдта, ӕз дӕр ахӕм куыст кӕнын, уӕд мӕ фӕхуыдта равдыстмӕ. Цӕй уӕдӕ уыцы равдыстмӕ цы дыууӕ куысты, цы дыууӕ хӕдзары бацӕттӕ кодтай, уыдоныл бӕлвырддӕр ӕрдзурӕм. Табуафси, райдайдзыстӕм ирон мӕсыгӕй. Ирон мӕсыгӕн йӕ хъуыды ӕвиппайды мӕм не рцыдис, фӕлӕ скъоладзаутӕ-иу ӕрбахастой Къостайы бӕрӕгбонмӕ сӕ куыстытӕ алыхуызон ӕрмӕгӕй конд, чи гӕххӕттӕй, чи пенопластӕй, мӕ уыдысты тынг дзӕбӕх, тынг рӕсугъд куыстытӕ. Фӕлӕ мӕм ахӕм хъуыды фӕзындис, цӕмӕй скӕнон ирон мӕсыг, ӕрдз нын цы ӕрмӕг дӕтты, уыдонӕй. Бӕлвырддӕр ма нын радзур, ацы композицийы цы ис, уый тыххӕй. Ирон мӕсыг-иу уыдис дыууӕ хуызы. Уыдис-иу цӕрӕн мӕсыг, кӕннод та уыдис хъахъхъӕнӕн мӕсыг. Ай у хъахъхъӕнӕн мӕсыг, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ хӕдзар ис хицӕнӕй мӕсыджы раз. Йе цӕрӕн мӕсыгӕн та йӕ хӕдзар уыдис мӕсыгӕн йӕ мидӕг. Ам ис конд мӕнӕ ирон мӕсыгӕн йӕхи, стӕй йӕ фарсмӕ хӕдзар, кӕрт, кӕрты ис уӕрдон, стӕй мӕнӕ бандоныл хъисын фӕндыр ӕмӕ асин. Асин у уӕлхӕдзармӕ. Ӕмӕ хъисын фӕндырыл чи ацӕгъда, уый дзы никуыцӕй зыны? Хъисын фӕндырыл чи рацӕгъда, уый кӕдӕмдӕр ауадис куысты фӕдыл. Нӕма равдӕлди, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, фос хизы йӕ фос. Мӕ куы рбацӕуа, мӕ куы бафӕллайа, уӕд ӕрбацӕн ӕмӕ хъисын фӕндырӕй ацӕгъддзӕн. Иттӕг хорз. Дарддӕр кауӕй быд забор, хӕдзары мигӕнӕнтӕ. Хӕдзары мигӕнӕнтӕ сты конд ӕлыгӕй. ӕлыгӕй. Кауӕй быд забор мын ӕвиппайды нӕ уадис, уый тыххӕй мӕ къӕцӕлтӕ кодтой сӕтгӕ. Ахъуыдыгӕнгӕйӕ ӕрхъуыды кодтам сӕ скӕнын хӕрис бӕласы къалиутӕй. Афтӕмӕй рауад мӕнӕ кауӕй быд забор. Мӕсыг йӕхӕдӕг у конд дурӕй, дурӕй ӕмӕ цементӕй конд. Мӕнӕ ацы дзӕбидыры сыкъатӕ та конд сты саджы сыкъайӕ. Дарддӕр иу дзы уыдис дурын, сылгоймӕгтӕ-иу дзы хастой дон. Гер ацы дурын та конд у, уырыссагауӕй зӕгъон, выточен из болта. Уыцы фыстытӕ та арӕзт сты ӕфсӕйнагыл электролизӕй конд. Уыдон дӕр кодтам скъоладзаутимӕ. Тынг цымыдисаг сӕм фӕкастис, уым дӕр сахуыр сты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ мӕнӕ ӕрмӕст ацы куысты фӕрцы дӕр скъоладзаутӕ базонынц цыдӕр бӕлвырд хъуыддӕгтӕ нӕ фыдӕлты цардӕй нӕ, йе зӕгъӕм, цы уавӕрты цардысты, цавӕр мигӕнӕнтӕй пайда кодтой, сӕ рӕстӕг куыд ӕрвыстой, уый дын дзы хъисын фӕндыр дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ у цӕстуынгӕ ӕрмӕджы хуызӕн нӕ, нӕ истори ӕмӕ нӕ культурӕйы тыххӕй, ирон адӕмы цардыуагы тыххӕй. Ирон адӕм-иу уыдысты кӕддӕриддӕр кусӕг адӕм, фос-иу дардтой, ахӕм уӕрдонӕй-иу ластой кӕм хос, кӕм сугтӕ хъӕдӕй. Уыцы сугтӕ мӕнӕ уынын къуымы, нӕ? Ома уазал рӕстӕг-иу дзы сӕ хӕдзар схъарм кодтой. Сугтӕ цӕттӕйӕ лӕууынц, мӕ-иу арт скодтой, арты сӕрмӕ та-иу уыдис сафайы рӕхыс. Предмет технологи у бӕстӕзонӕны предмет нӕу, фӕлӕ йӕ кӕд иумӕйагӕй фӕкусут, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ историйы хабӕрттӕ дӕр сын фӕкӕныс, нӕ? Фӕкӕнын скъоладзаутӕн сӕхицӕн дӕр цымыдисаг фӕкӕсы ирон цардимӕ базонгӕ кӕнын, ирон адӕмы гъдӕуттӕ базонын, уыдон сӕм цымыдисаг фӕкӕсынц. Мӕ сын мӕ бон цы у, уый сын бацамонын. Иумӕ куы фӕархайӕм, уӕд. Алан, ӕмӕ дӕ фарсмӕ цы лыстӕг дзаумӕттӕ ис, уыдон та уӕд цӕмӕй конд сты? Стӕй цы сты? Уыдон конд сты ӕфсӕйнагӕй, ӕндӕр цыдӕр дзаумӕттӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ мах афтӕ скъоладзаутимӕ ӕрхъуыды кодтам, цӕмӕй дзы саразӕм уыни ахӕм куыстытӕ. Иу дзы у мультфильмы персонаж Миньон, иннӕ та у подводный лодка. Мӕ дзы мӕнӕ фысгӕ дӕр ныккодтам, скъоладзаутӕй ныффыстой СССР. Иннӕрдыгӕй та сӕ бафӕндыдис ахӕм ном ын раттын Кит-21, зӕгъгӕ. Иннӕ куыста у дирижабль, уый дӕр ӕфсӕйнагӕй. Йӕ фарсмӕ уый та? Йӕ фарсмӕ та у флешкӕ. Ӕрхӕцын хъӕуы мӕ йӕ афтӕмӕй байгом кӕнын хъӕуы. Афтӕмӕй байгом вӕййы. Цӕмӕй сыхгӕнай, уый тыххӕй та фӕстӕмӕ ӕрхӕцын хъӕуы, ӕмӕ йӕ афтӕмӕй фӕстӕмӕ хгӕны. Йӕ фӕрӕттӕ скодтой скъоладзаутӕ, уый сын уыдис ахӕм хӕдзармӕ куыст. Конд у зӕгӕлӕй ӕмӕ хъӕдӕй. Наша задача смастерить вот такой кувшинчик из этой заготовки. Инструмент держим крепко, да? Вот. Упираем его в подручник, где-то вот под таким углом. Понятно? И начинаем точить. Чуть-чуть повыше, чуть-чуть повыше можешь поднять. Вот так. Технологи урокмӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Нӕ ахуыргӕнӕг у Алан Георгиевич ӕмӕ исты куы фӕкусы, уӕд ын уӕд махӕн фӕххуыс кӕны. Нӕхӕдӕг дӕр исты фӕкусӕм. Нӕ разы фӕлӕуу Алан Георгиевич, уый нӕ ахуыр кӕны раст куыд кусын хъӕуы, уый. Теперь нам нужно знать, какой длины будет наш кувшин. Держи инструмент крепко. Вот. Чуть угол сильней, чуть туда, туда подвинь чуть. Вот так, да. Теперь чуть обратно. Вот, ну-ка, давай. Сейчас я чуть форму ему дам. Вот теперь чуть вот здесь поточи под конусом, да? Вот этот конус. Значит, смотри, дай покажу. В нашей школе очень много хороших учителей, но самый мой любимый учитель – это Алан Георгиевич. Потому что, как он объясняет наши уроки, показывает все. Если ты не понял, тогда он все заново покажет и расскажет. Я считаю, что мужчина должен все уметь, и Алан Георгиевич нас к этому готовит. Алан, уӕдӕ нӕ ацы хӕдзары фӕрцы та базонгӕ кӕн уырыссаг цардыуагимӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Ацы куысты мах равдыстам скъоладзаутимӕ уырыссаг хӕдзар. Кӕрт дзы равдыстам, стӕй хӕдзарӕн йӕхи ӕмӕ цӕхӕрадон мӕнӕ донимӕ. Фыццаджыдӕр дзы ис мӕнӕ кӕрты дуар, мӕнӕ дзы газеттӕм бынат дӕр ис, мӕнӕ зал дӕр гом кӕны, йӕ мидӕг ис газет. Ерма цавӕр газет, уый дӕр нын куы зӕгъис. Ӕвӕццӕгӕн рӕстдзинад. Уӕдӕ ма ӕндӕр цавӕр газет хъуамӕ уа, нӕ? О. Уырыссаг хӕдзары. Уырыссаг хӕдзары. Уадз ӕмӕ уыдон дӕр рӕстдзинад кӕсой. Уадз ӕмӕ уыдон дӕр иронау ахуыр кӕной. Ӕнӕмӕнг. Кӕрты дуарыл ис цӕфхадгонд алюмин телӕй. Мне афтӕмӕй гом кӕнынц. Уазджытӕ мидӕмӕ рахизут иу ныхасӕй. Ауылты уазджытӕ хизынц, ауылты та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕрдон ӕрбаласынц. Дарддӕр кӕртмӕ куы бахизӕм, уӕд дзы уынӕм дидинджытӕ сагъд, стӕй уырсаг пьес. Уырсаг пьес у конд ӕлыгӕй. Пьесимӕ архайынӕн цыдӕриддӕр мигӕнӕнтӕ хъӕуы, уыдон дзы ис. Йӕ фарсмӕ къуыдыр дӕр суг сӕттынӕн нӕ, арт скӕнын дӕр хъӕуы. О. Дарддӕр куы ркӕсӕм, уӕд дзы ис цъай, уырсагау колодец. Мӕнӕ дзы ведра дӕр ис, рӕхысимӕ. Мӕ дзы нӕ бон дон сисын дӕр у, нӕ? Сатӕг дон. Сыгъдӕг дон, о. Уырыссаг хӕдзар ӕнӕ бӕрзбӕласӕй фидаугӕ дӕр нӕ кӕны. Уымӕн мӕнӕ скъоладзаутимӕ скодтам ацы бӕрзбӕлас. Ууыл ацыдис бирӕ куыст. Кӕрты ныссагътат бӕрзбӕлас, зӕгъӕм ӕй афтӕ, нӕ? Кӕрты ныссагътам. Ацы бӕрзбӕлас аразынмӕ мӕм тынг фӕкастысты чызджытӕ технологийы урочыты. Йӕ сыфтӕртӕ арӕзт сты бисерӕй. Сӕ ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Дианӕ сын бацамыдта, рӕсугъддӕр ӕмӕ хуыздӕр сӕ куыд скӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рауадис Заманай рӕсугъд бӕлас. Дарддӕр дзы ис стъол. Стъол та ис уырыссаг самовар. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тульский самовар у. Бинонтӕ сӕ гӕрзтӕ куы ныхсынц, уӕд сын мӕнӕ дзаумӕттӕ ауӕндзӕн дӕр ис бӕрзбӕласыл. Уый кӕрты хабӕрттӕ, нӕ? О, кӕрты хабӕрттӕ. Нӕ басгаргӕ ма нын дзы исты баззад? Иууылдӕр сӕ равдыстам, радзырдтам, ныр та бӕстондӕр хӕдзарӕн йӕхи тыххӕй. Ӕппӕты фыццаг райдыдтам аразын хӕдзарӕн йӕхи. Ирон мӕсыг куы сарӕзтам, уӕд ахӕм хъуыды нӕм фӕзындис, ӕмӕ уырыссаг изба дӕр скӕнӕм, цӕмӕй уырыссаг аивад дӕр равдисӕм. Уырыссаг адӕмы цард, нӕ? Уырыссаг адӕмы цард дӕр равдисӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕзындис мӕнӕ ацы куыст. Фыццаг сарӕзтам хӕдзарӕн йӕхи, стӕй дарддӕр нӕм цыдӕр хъуыдытӕ фӕзындис, цӕмӕй дзы кӕрт дӕр уа, цӕмӕй дзы кӕрты дуар дӕр уа, цӕмӕй дзы забор уа. Ӕмӕ дзы афтӕмӕй фӕзындис кӕрт ӕмӕ уырыссаг хӕдзары цы мигӕнӕнтӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ ис, уыдон. Уырыссаг хӕдзары вӕййы мансардӕ, ӕмӕ йӕ мӕнӕ уый дӕр равдыстам. Мансардӕ ис граммофоны вӕрд. Раздӕр заман-иу адӕм музыкӕмӕ хъуыстой пластинкӕтӕй. Граммофоныл дӕр бирӕ куыст ацыдис. Уый у ӕфсӕйнагӕй конд ӕмӕ хъӕдӕрмӕгӕй конд. Дарддӕр дзы ис мӕнӕ цъиуахстон ӕйчытимӕ, уӕлейы мӕнӕ флюгер, фсӕйнагӕй конд, тилгӕ дӕр кӕны. Мӕнӕ ӕрбадынмӕ дзы бынат ис, ӕмӕ дзы ис уырыссаг балалайкӕ. Ирон хӕдзары хъисын фӕндыр, уырыссаг хӕдзар та балалайкӕ. О, Ер дарддӕр куы ркӕсӕм, уӕд фӕстейы та дзы ис уырыссаг бани. Куыддӕриддӕр уыдис, афтӕ конд ӕрцыдис. Алцыдӕр дзы ис, пец дӕр дзы ис, ӕлыгӕй конд. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ фарсмӕ хихсӕн дӕр, мӕнӕ скӕсӕн дӕр ис. Йӕхи куы цынайа, йӕ сӕр куы ныффаса, уӕд цӕмӕй йӕхимӕ ӕркӕса дзӕбӕх. Дарддӕр дзы ис балбӕлас дидинӕг калгӕйӕ. Дидинӕг куыд рафтыдта, уымӕ гӕсгӕ ацы бӕлас диссаджы тыллӕг ӕрхӕсдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, бахатыр кӕнут, фӕлӕ дзы уазӕгдон дӕр ис. Дарддӕр та цӕхӕрадонмӕ ахызтыстӕм, нӕ? Цӕхӕрадонмӕ, о. Цӕхӕрадон ӕрцыдис хицӕнӕй конд. Хӕдзар арӕзт куы рцыдис, уый фӕстӕ телыл дзаумӕттӕ куы рцауыгътам, уӕд ахъуыды кодтон, ӕмӕ сӕ дзаумӕттӕ та кӕм ӕхсынц, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй мӕ арӕх-иу ныхсадтой цӕугӕдоны сӕ дзаумӕттӕ. Ӕмӕ фыццаг хъавыдтӕн дон скӕнӕн мидӕгӕй, къуымы. Фӕлӕ дзы ну, бынат нӕ фаг кодта. Мӕ уӕд афтӕ ӕрхъуыды кодтам скъоладзаутимӕ, мӕ ма йын хицӕн цӕхӕрадон дӕр бафтыдтам. Ӕмӕ дзы дон дӕр скодтам, ӕмӕ дзы рауад ӕххӕст хӕдзар ӕд цӕхӕрадон. Хидмӕ-иу ӕрцыдысты сылгоймӕгтӕ ӕмӕ-иу цӕугӕдоны сӕ дзаумӕттӕ ныхсадтой. Мӕнӕ цӕхӕрадоны бел дӕр ис. Чыргъӕд дӕр ма дзы. Чыргъӕд дӕр ма дзы. Уыцы лыстӕг чыргъӕд сбыйын дӕр хъуыдис. О, адон ӕнгузтӕ сты, лыстӕг ӕнгузтӕ. Уыдон мын слӕвар кодтой, мӕнӕ цы равдысты уыдыстӕм, Уым уазджытӕ уыдис Ессентукийӕ, ӕмӕ мын уыдон слӕвар кодтой ахӕм гыццыл ӕнгузтӕ, уадз мӕ, дам, дӕ цӕхӕрадоны зайа. Ацы бӕлас арӕзт куы рцыди, уӕд скъоладзауты афтӕ бафӕндыди, цӕмӕй дзы скӕнӕм хъеллаугӕнӕн. Мӕ дзы мын ахӕм хъеллаугӕнӕн рауадис, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ хъазой. Мӕ зӕрдыл иу ӕмбисонд ӕрбалӕууыд, стыр чындзы, дам, цы хъӕуы, гыццыл чындзы дӕр уый, зӕгъгӕ, нӕ? Йе цӕмӕн бафӕндыдис ахӕм лыстӕг куыст кӕнын? Стырдӕр хӕдзар ӕнцондӕр саразӕн нӕ уыди? Мӕнӕн зын нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ гыццылӕй ӕз уарзын лыстӕг куыст кӕнын. Ӕмӕ афтӕ мӕ бафӕндыдис, цӕмӕй скъоладзауты дӕр сахуыр кӕнон уыцы лыстӕг куыстыл. Мӕ лыстӕг куыст адӕймаг куы сахуыр кӕна, уӕд ын ӕцӕг хӕдзар ӕнцондӕр амайӕн уыдзӕн. Уыцы цымыдисдзинад сӕм ис. Ӕрдӕбон дӕ ахуырдзаутимӕ ныхас кодтон ӕмӕ мын басастысты ӕргомӕй, ома, дам, не скъолайы бирӕ хорз ахуыргӕнджытӕ ис, фӕлӕ, дам, ӕппӕты фылдӕр уарзӕм Алан Георгиевичы уроктӕ, стӕй йӕхи дӕр. Ома, дам, бирӕ цымыдисаг хабӕрттыл нӕ ахуыр кӕны ӕмӕ тынг цымыдисӕй фезгъорынц дӕ уроктӕм, ӕмӕ сӕ ныр ӕмбарын, ныр сӕ ӕмбарын. Емӕ уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ӕгайтдӕр ма сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы истытӕ аразын сӕ къухӕй. Ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, ӕнӕхъӕн коллектив дӕр Аланы бирӕ уарзынц. Нӕ зӕгъдзӕн иу адӕймаг дӕр. Мӕнӕ Алан нӕ загъта исты хъуыддагӕй. Фӕкӕсынмӕ дӕр, исты саразынмӕ дӕр. Интернет дӕр уый кой иууылдӕр цыдӕриддӕр мӕнӕн иунӕг нӕлгоймаг нын у. Ӕмӕ уый тыххӕй йӕ бон цы у, алы хъуыддаджы дӕр баххуыс кӕндзӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕз куыд разамонӕг, ме мкусджытӕ тынг ӕхсызгон ын у, не хсӕн ахӕм дзӕбӕх ӕмӕ арӕхстджын адӕймаг кӕй кусы, уый. Алан, де мкусджытӕм куыд загътой, афтӕмӕй мады де ргом ӕздахыс хуызисӕджы аивадмӕ дӕр, нӕ? О, хуызисты аивад ӕз уарзын мӕ гыццыл ӕрыммӕ дӕр. Сабийӕ уӕвгӕйӕ мӕм уыдис фотоаппарат, ӕмӕ уӕд ӕрыммӕ хуызисӕджы куыст дӕр кӕнын, фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы адӕм исын. Интернаты дӕр кусын, Джызӕлы интернаты фотокружокы разамонӕгӕй. Ӕмӕ скъоладзауты ахуыр кӕнын, мӕхӕдӕг цы зонын, мӕ куыд зонын, уый скъоладзаутӕн дӕр амонын, тынг зӕрдиагӕй мӕм цӕуынц. Тынг хорз сын уайы уыдонӕн дӕр къамтӕ исын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллон хъуамӕ исты ма арӕхса, ӕмӕ мах дӕр ахуыргӕнджытӕ ууыл кусӕм, цӕмӕй сӕ истӕуыл сахуыр кӕнӕм. Хъодзаты Алан бӕлвырдӕй у сызгъӕрин къухты хицау, курдиатджын ӕрмдӕсны, хуызисӕг, ахуыргӕнӕг. Уӕдӕ арӕхстджынӕй архайы телекамерӕимӕ дӕр. Мӕн та базонын фӕндыд, уыцы дӕсныйӕдтӕй йӕ зӕрдӕйӕн ӕввахсдӕр кӕцы у, уый. Ӕппӕтӕй фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы скъоладзаутимӕ кусын. Ӕргом куы зӕгъон, уӕд скъоламӕ кусынмӕ куы цыдтӕн, уӕд афтӕ ӕнхъӕлдтон, ӕмӕ скъолайы куыст мӕн уыдзӕн рӕстӕгмӕ куыст. Фӕлӕ рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй ацы куыст иннӕ куысттӕ гыццыл аиуфарс кодта. Ӕппӕты фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сывӕллӕттимӕ архайын, зонд сын амонын, мӕ сӕ истӕуыл ахуыр кӕнын, къухарӕхстдзинадыл дӕр, ӕгъдауыл дӕр. Уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, уыдон дӕр мӕ кӕй ӕмбарынц ӕмӕ иу ӕвзагыл кӕй дзурӕм, уый.